Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне ҫулленех яракан ҫырупе паллаштарчӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатрӗ, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене палӑртрӗ. Республика Правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем малашне ҫак программӑна тӗпе хурса ӗҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Мӗн кӑсӑклантарнине республикӑра пурӑнакансем ҫырупа, электронлӑ майпа е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗ. Экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва хак панӑ май малашне мӗнле ҫул-йӗрпе аталанассине палӑртрӗ. Ӑна итлеме депутатсем кӑна мар, министрсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, предприятисемпе организаци ертӳҫисем тӗрлӗ юхӑмпа пӗрлӗх ҫыннисем пухӑнчӗҫ. 2018 ҫулта Чӑваш Ен пур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе ҫирӗппӗн малалла утрӗ. Эпир тӑван халӑх йӑли-йӗркине упратпӑр, пуласлӑха хӑюллӑн пӑхатпӑр. Кулленхи пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртни, ҫынсен пуҫарулӑхӗ, халӑх пултарулӑхӗ пире хаклӑ ачасем валли лайӑхрах пурнӑҫ пултӑр тесе ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Шанӑҫпа, пӗрлӗхпе вӑйлӑ эпир. Республика ертӳлӗхӗн халӑх ырлӑхӗшӗн тӗллевлӗ ӗҫлемеллине палӑртса Михаил Игнатьев федераци шайӗнчи наци программисене пурнӑҫа кӗртмеллине каларӗ. Вӗсене кӑҫал тата ҫитес икӗ ҫулта хута яма 122 миллиард ытла укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа сывлӑх сыхлавне вӑйлатма ҫеҫ кӑҫал 2 миллиард ытла тенкӗ укҫа ҫитмелле. Эпӗ ялти медицина ӗҫченӗ пулнӑ май сывлӑх сыхлавӗнчи ҫитӗнӳсем пирки мӑнаҫланса итлесе лартӑм. Юлашки ҫулта, ҫулсенче халӑх пурӑнас кун-ҫулӗ ӳссе пыни питӗ кӑмӑла ҫӗклет. 2018 ҫулта вӑл 73 ҫулта ултӑ уйӑхпа танлашнӑ. 2024 ҫул тӗлне 78 ҫула ҫитерме тӗллев лартни шанчӑк кӳрет. Вӗрентӳре те ҫӗнӗ тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Паян ӗҫ рынокне шута илсе кадрсем хатӗрлемелле. Аслӑ шкул хыҫҫӑн ҫамрӑксем хӑйсен пӗлӗвне ӗҫре усӑ курма пӗлекен ҫӳллӗ шайри специалистсем пулмалла. 2025 ҫулччен республикӑра 29 шкул тумалла тата ҫӗнетмелле. Кванториум технопарка, цифра вӗрентӗвӗн центрне тата ялсенчи шкулсене ҫӗнӗлле аталантарма федераци бюджетӗнчен 590 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Професси суйлама ачаранах хатӗрлемеллине те каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Мана ытларах вӗренӳ пайӗ интереслентерчӗ, кӑсӑклантарчӗ. Чӑнах та вӗренӳ пайне ҫав тери нумай укҫа хываҫҫӗ. Тӗрлӗ оборудованисем шкулсене илсе килеҫҫӗ, ҫӗнетеҫҫӗ вӗренӳ, ҫӗнӗ меслетсем унта, ҫӗнӗ япаласем шкула пырса илсе пыраҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шая ҫитересси, ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусен пахалӑхне лайӑхлатасси тата культурӑна аталантарасси. Ҫаксем пурте малта тӑракан тӗллевсем пулмалла. Культурӑна чӑнах та питӗ нумай укҫа-тенкӗ хываҫҫӗ. Культура аталанать, нумай театр постановкисем, ҫӗнӗ постановкӑсем, Ҫӗнӗ музей уҫрӗҫ, чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлнӑ, реставраци иртсе пырать. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен республика бюджетне пуянлатмалла, ытларах налук пухмалла. Михаил Игнатьев ку енӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ҫине тӑрса ӗҫлемеллине асӑнчӗ. Укҫапа тухӑҫлӑрах усӑ курасси тата тупӑш илмелли ҫӗнӗ майсем шырасси вӗсен те тивӗҫӗ пирки пулнине манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.